Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua, kuv Kab Kwm los yog niam Hwm Kuj Yaj yuav rov qab los muaj ib zaj neej neeg ntawm no tham rau peb ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws. Nej nrog kuv mloog ua ntu zus thaum pib mus rau thaum xaus seb zaj neej neeg no ho yuav xaus mus li cas. Zaj neej neeg no tus txiv tsev sau tuaj hais tias, kuv hu ua Soob xeem Ham, kuv nyob rau sab Thaib teb. Thaum kuv tseem yau hnub nyoog muaj li 10 xyoo, kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj xa kuv mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Kuv mus kawm ntawv thaum kuv kawm tiav nyob rau qib 12 lawm, kuv kuj ntsib kuv tus hluas nkauj. Kuv tus hluas nkauj lub npe kuj hu ua Ntxhee Yees Yaj. Kuv mus ntsib nws thaum ntej wb kuj ua phooj ua ywg, wb kawm ntawv nyob rau ib lub tsev kawm ntawv ua ke. Wb kuj ua phooj ua ywg ua ntu zus los txog thaum kawg wb kuj dhau los ua ib khub nkauj khub nraug uas sib hlub. Kuv niam thiab kuv txiv peb mas yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj, vim kuv niam thiab kuv txiv lawv ua teb qhiav teb pob kws ces peb kuj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj. Tab sis nyob li ntawm Ntxhee Yees lawv yog ib tsev neeg uas kuj tsis yog neeg pluag tiam sis kuj yog txom nyem zog peb xwb. Vim rau qhov hais tias Ntxhee Yees txiv yog ib tug neeg tsis tshua tij lim khwv noj khwv haus, thiab Ntxhee Yees lawv cov me nyuam coob tshaj li peb cov, ces Ntxhee Yees lawv yeej txom nyem me ntsis peb, ho peb ho tsis tshua txom nyem vim peb tsawg tus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb plaub tug me nyuam xwb, wb ob kwv tij thiab ob tug muam. Ho nyob li ntawm Ntxhee Yees lawv niam thiab txiv yug tau Ntxhee Yees lawv kam 10 leej diam. Lawv muaj rau tus tub ho plaub tug ntxhais. Ces Ntxhee Yees kuj yog suav cov tub los ces Ntxhee Yees kuj yog tus me nyuam thib peb. Ntxhee Yees yog tus ntxhais hlob tab sis yog tus me nyuam thib peb suav ntawm cov tub los. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus tub hlob. Nyob rau lub caij thaum ntawd wb kuj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog ces wb sib paub rau thaum wb los kawm rau qib 12 lawm. Ces wb kuj tau ua nkauj ua nraug loj hlob los nyob ua ke. Thaum wb noj ua ke nyob ua ke pw ua ke mus qhov twg los mus ua ke yeej tsis sib nrug, wb txoj kev hlub yeej loj hlob zuj zus. Wb yeej npaj siab lawm hais tias thaum wb kawm tas qib 12 lawm wb rov qab mus kawm tas 4 xyoos ntxiv ces wb rov qab wb mam li los mus ua wb rooj tshoob mam los mus sib yuav. Ces wb yeej ua nkauj ua nraug ua ntu zus los txog ntua rau thaum uas wb kawm tag qib 12 ces wb los tsev na, wb los tsev los xyuas niam thiab xyuas txiv lawv naj peb caug tag. Thaum naj peb caug tag lawm, ces wb kuj rov qab mus kawm ntawv. Ces thaum wb mus kawm rau thawj ob uas qib 12 kiag, ces wb ho mus xeem ntawv tag rau lub 6 hli ntawd ces ho phav ntawv ces wb mam los ces niam thiab txiv lawv yeej paub hais tias wb sib tham lawm. Mus ntawm peb zos rau tom Ntxhee Yees lawv zos tsav tsheb mus 3 xuab moos kev ntsuab xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yuav tau ib lub niag mos taus rau kuv thiab, ces kuv kuj tsav mos taus mus saib Ntxhee Yees ua ntu zus. Ces thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv paub hais tias Ntxhee Yees lawv yog ib tsev neeg uas me nyuam coob coob es lawv txom nyem zog ua lub neej tuaj qab tsag zog, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txuv tsis pub wb sib tham, tsis pub kuv mus tham Ntxhee Yees. Kuv niam thiab kuv txiv hais tias Ntxhee Yees lawv tsev neeg coob coob, lawv txom txom nyem. Yog kuv yog tus tub hlob, Ntxhee Yees kuj yog tus ntxhais hlob. Yog suav cov ntxhais nws kuj yog tus hlob, tab sis suav cov tub nws yog tus me nyuam thib peb. Yog kuv mus yuav tau Ntxhee Yees ces kuv yog lawv tus vauv hlob, ces dab tsi los yuav hu kuv luj les, dab tsi los yuav hu kuv xwb ces kuv yuav mus pab, ces kuv txawm khwv tau nyiaj ntau nyiaj tsawg los ntshe kuv yuav mus txhawb nqa lawv ua ntu zus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pom zoo kuv tham Ntxhee Yees es kom kuv tsis txhob tham Ntxhee Yees lawm. Tab sis kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias wb twb sib tham ua nkauj ua nraug lawm, ces wb sib tseg tsis tau lawm. Nim no txawm hais tias Ntxhee Yees niam thiab txiv lawv txom txom nyem los tsuas yog Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv lawv xwb, tsis yog Ntxhee Yees tus kheej. Yog muaj ib hnub twg kuv yuav tau Ntxhee Yees los nrog peb nyob lawm, Ntxhee Yees los nrog peb khwv, lub neej yog peb lub. Niam tais thiab yawm txiv lawv txom nyem, peb muaj li cas los peb cev li ntawd, peb tsis muaj peb tsis cev los lawv kuj tsis pom qab tu siab. Tab sis kuv niam kuj hais tias kuv hais mas yooj yim, tab sis txog thaum ntawd yeej yuav nyuab, vim kuv niam paub hais tias kuv yog lawv tus vauv hlob lawm, ces lawv tsis muaj nyiaj los lawv yeej yuav hu kuv ua ntu zus, ces kuv yeej yuav pab lawv ua ntu zus xwb. Kuv niam tsis pom zoo kuv yuav ntxhee yees vim lawv tsev neeg coob heev thiab lawv txom nyem. Ces kuv tsis kam, kuv niam kuj txuv kuv ua ntu zus tsis pub kuv tham ntxhee yees, tab sis wb ua nkauj ua nraug nyob ua ke lawm. Wb ob lub cev yog ib lub lawm xwb, ob co roj ntsha los koom ua ib co roj ntsha lawm xwb. Wb yeej npaj siab ua ntu zus hais tias wb rov qab pim thawm tag, rov qab qhib thawm ces wb rov qab mus kawm ntawv kom tiav wb 4 xyoos ntawd. Wb yuav rov qab los, wb yuav mus nrhiav ib txoj hauj lwm zoo ua, wb yuav tsis los ua liaj ua teb, wb yeej sab laj li ntawd lawm. Ces kuv niam lawv hais npaum twg los kuv yeej tsis mloog kuv niam lawv hais. Ces nim no tab tom yuav pib tsev ntawv qhib. Lub caij ntawd yog lub caij uas kaw tsev ntawv. Ces thawm thib ob uas kawm tag es xeem ntawv tag es rov qab los nyob es yuav rov qab pib kawm dua thawm ib pais. Ces wb mus kawm qib siab nyob rau xyoo thib ib lawm. Ces kuv twb mus, kuv niam lawv txuv kuv ua ntu zus li ntawd tab sis kuv yeej tsis kam. Ces kuv twb mus coj ntxhee yees. Thaum ntawd mas ntxhee yees niam thiab txiv lawv tsis paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv txuv kuv li ntawd vim kuv twb tsis tham qhia rau ntxhee yees. Ces thaum wb rov qab ua ke mus cuv npe kawm ntawv nyob rau xyoo thib ib ces wb mus kawm rau ib lub tsev kawm ntawv thiab xwb. Ces wb mus cuv tau npe kawm ntawv rov qab los, rov qab los ces wb tos lawv qhib tsev ntawv ces wb rov qab mus kawm ntawv xwb. Ces thaum wb los txog lawm, ces kuv coj ntxhee yees los rau pem peb los xyuas kuv niam peb, es kuv mam li xa ntxhee yees mus tsev. Ces thaum los txog rau ntawm peb tsev ces kuv niam txawm hais rau ntxhee yees hais tias yog ntxhee yees tseg tau kuv ces kom ntxhee yees tseg es kuv niam yuav tsis pub kuv tham ntxhee yees, yuav tsis pub wb sib yuav. Vim ntxhee yees lawv yog ib tsev neeg coob coob thiab lawv txom txom nyem, es ntxhee yees niam tsis pom zoo rau wb sib tham. Ces thaum kuv niam hais li ntawd kuv kuj tsis nyob rau ntawd lawm. Ces kuv niam hais li ntawd rau ntxhee yees tag ces kuv los txog ces ntxhee yees nws quaj quaj ces nws hais rau kuv hais tias nws yuav mus tsev kom kuv thauj nws mus tsev. Ces kuv nug nws dab tsi nws kuj tsis qhia rau kuv, kuv hais tias yog ua cas los nws kuj tsis kam qhia. Ces nws pes tsawg los nws yuav mus tsev xwb kom kuv cia li thauj nws mus tsev xwb no ces kuv thiaj li tau hais tias yog li ntawd ces kuv nrhiav ib qho mov rau wb noj tso kuv mam li thauj nws mus tsev. Ces nws tsis kam, nws hais tias kom kuv thauj nws mus, mus txog nram nroog lawm wb mam li mus noj nram nroog xwb, es kom kuv cia li thauj nws mus tsev xwb, nws tsis xav nyob lawm. Ces kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv thiaj muab kuv lub tsheb mos taus thauj nws ces wb thiaj li mus. Ces thaum wb mus txog rau nram kev, nram kev ces lawv muaj ib lub tab laj nyob rau nram qab kev yog ib lub lab fawm, lab kha la au ke lawv ua fawm thiab ces wb mus txog rau nrad ces wb thiaj li mus noj fawm. Kuv thiaj li mus xaj fawm los ces wb thiaj noj fawm. Wb noj fawm tag ces kuv thiaj li thauj nws, kuv thiaj coj nws mus tsev na. Kuv coj nws mus tsev ces nws nyob ntawm kuv nraub qaum kuv tsav mos taus. Ces nws txawm muab kuv khawm ruaj ruaj, nws siv siv zog khawm kuv ruaj ruaj thiab nws quaj quaj rau kuv ces kuv hais tias yog ua cas nws quaj. Nws thiaj li tham rau kuv hais tias kuv niam hais li ntawd rau nws no na, ces nws quaj quaj ces tej zaum nws ua ib siab, yog kuv niam hais li ntawd rau nws lawm ces ntshe nws yuav tsis tau kuv lawm es nws ua ib siab zuj zus. Ces kuv tsis kam ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv niam lawv yeej hais rau kuv ua ntu zus tab sis kuv tsis kam. Koj thiab kuv wb lub neej yog wb lub tsis yog lawv lub. Txom nyem los yog wb tsis yog lawv, koj niam koj txiv txom nyem los yog koj niam thiab koj txiv. Kuv niam kuv txiv lawv txawm muaj los yog kuv niam thiab kuv txiv lawv muaj xwb, twb tsis yog koj thiab kuv wb muaj. Thaum twg wb sib sau tau los wb mam li mus ua wb lub neej, muaj thiab tsis muaj qhov no mas yog wb ntiag tug. Kuv tsis kam, koj hais li koj los kuv tsis kam. Ces thaum kuv thauj nws mus txog tsev lawm ces kuv kuj nrog nws nyob nyob tsaus ntuj ces kuv mam li los. Thaum kuv los lawm, nws niam thiab nws txiv lawv mas lawv yeej zoo siab hais tias wb ua nkauj ua nraug wb sib nyiam, es yog muaj txoj hmoo lawv tau kuv ua lawv tus vauv ces lawv yeej zoo siab, lawv yeej tsis tau xyeej txog ntawm kuv dab tsi li. Kev muaj kev pluag qhov no lawv yeej tsis hais txog li. Ces thaum kuv rov qab los tsev lawm ces Ntxhee Yees thiaj li tau muab cov lus uas kuv niam hais ntawd tham qhia rau Ntxhee Yees niam. Ces Ntxhee Yees niam thiaj li tau cem Ntxhee Yees heev thiab thiaj li tham qhia rau Ntxhee Yees txiv. Ces Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv nkawd thiaj tau txuv Ntxhee Yees tsis pub Ntxhee Yees rau kuv tham lawm. Ces thaum kuv los txog tsev kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias nkawd txuv tsis tau kuv lawm ces nkawd kuj tsis txuv kuv lawm. Nkawd kuj hais tias kav liam yog kuv lub neej xwb ces puas chawj kuv, nkawd kuj tsis txwv kuv lawm. Lawv tsis txwv kuv lawm tab sis Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv nkawd tig mus txwv nim no Ntxhee Yees lawm. Ces nim no kuv los tau ob hmo ces kuv rov qab mus tham Ntxhee Yees. Ces Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv nkawd tsis pub Ntxhee Yees los ntsib kuv. Kuv los yeej nco Ntxhee Yees heev, vim wb yeej nyob ua ke noj ua ke pw ua ke. Wb yeej yog ib khub nkauj khub nraug uas txoj kev hlub loj hlob raws li wb qhov kev ntshaw. Wb yeej muaj txoj kev hlub zoo, wb yeej sib hlub. Ces nim no thaum ntawd Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv xyeej Ntxhee Yees lawv tsev Hmoob coob coob thiab xyeej lawv qhov kev txom nyem. Vim peb, kuv niam peb muaj es lawv pluag es kuv niam tsis pom zoo ces kuv niam hais rau Ntxhee Yees tag ces Ntxhee Yees thiaj li qhia rau Ntxhee Yees niam ces tsam no nkawd thiaj li txuv Ntxhee Yees, kuv niam thiab kuv txiv tsis txuv kuv lawm los Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv thiaj li tau txuv Ntxhee Yees lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd kuv mus txog ces Ntxhee Yees niam txawm hais rau kuv hais tias, Soob, koj txawj tuaj ces koj txawj rov, koj txhob nyob. Tej zaum kuv yog Ntxhee Yees niam kuv yuav tsis pub koj nyob lawm. Ntxhee Yees yog kuv yug, kuv hais li cas Ntxhee Yees yeej yuav li ntawd. Vim nej yog ib tsev neeg muaj, peb yog ib tsev neeg pluag. Yog li ntawd neeg muaj thiab neeg pluag yuav nyob tsis tau ua ke. Kuv yeej paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd txuv tsis pub koj tham Ntxhee Yees, tiam sis yog koj ntsia tsis tau Ntxhee Yees es koj tuaj xwb. Ho nyob li ntawd kuv los kuv yeej zoo siab hais tias kuv tus Ntxhee Yees tham tau koj, neb yog nkauj yog nraug, zoo thiab phem nej tej me nyuam sib nyiam, peb tsuas muaj txhawb nqa nej xwb. Tab sis koj niam thiab koj txiv nkawd xyeej peb tsev neeg pluag. Yog li ntawd hnub no hmo no koj tuaj txog lawm los koj rov qab, kuv tsis pub kuv tus Ntxhee Yees nrog koj nyob lawm. Lawv yog tham koj lawm es koj rov qab mus tsev nawb. Vim peb pluag pluag, peb nyob peb, nej muaj muaj nej nyob nej. Cov neeg muaj thiab cov neeg pluag yuav koom tsis tau ib lub ntuj. Es koj mus tsev na, kuv yuav tsis pub koj tham kuv tus Ntxhee Yees thiab kuv yuav tsis cia kuv tus Ntxhee Yees nqis los nrog koj nyob lawm. Thaum Ntxhee Yees niam hais cov lus no rau kuv, ces kuv hais Ntxhee Yees niam hais tias, yog kawg thaum ntej kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txuv kuv kawg, tab sis nyob rau nim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis txuv kuv lawm. Es neb yog niam yog txiv neb tsis txhob txuv Ntxhee Yees thiab, es wb yeej sib nyiam wb yeej sib hlub, neb txhob txwv es ces wb sib tham wb sib sau ua neej. Ntxhee Yees niam hais tias tsis tau, Ntxhee Yees niam yuav tsis kam Ntxhee Yees tham kuv. Txawm yog li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb yog tus xyeej lawm, txawm neb sib nyiam es kuv tso kuv tus me Ntxhee Yees mus yuav koj mus txog los ntshe koj niam thiab koj txiv lawv yuav tsis txaus siab hu kuv tus Ntxhee Yees ua lawv tus me nyab. Txib los lawv tsis xav txib, noj los ntshe lawv tsis xav pub noj. Ces thaum neb nyuam qhuav ua nkauj ua nraug xwb ces neb tso tseg, es kuv tsis pub kuv tus Ntxhee Yees ntsib koj lawm. Ces nws niam cem cem kuv ces kuv mus nyob nyob txog 12 moos ib tag hmo los Ntxhee Yees yeej tsis nqis los li. Ces kuv ib siab los tsev lawm. Kuv los tsev tau ob hmo tom qab kuv rov qab mus txog los Ntxhee Yees niam kuj tseem cem kuv li qub. Ntxhee Yees qhib qhov rais saib kuv, Ntxhee Yees quaj heev. Kuv los mob kuv lub siab heev, kuv yeej quaj heev rau Ntxhee Yees thiab vim yav tag los kuv thiab Ntxhee Yees wb noj ua ke pw ua ke, Ntxhee Yees lub me taub hau los lub me cev ntaj ntsug pw rau kuv lub me xub ntiag, es kuv puag sov so rau kuv lub xub ntiag, ib sij huam wb kawm ntawv tas qib 12 los txog tsev. Cas tej niam tej txiv yuav muab wb txwv li ntawd mob kuv lub siab heev. Kuv xav zoj hais tias yog paub li no kuv tsis txhob los, wb tsis txhob los tsev, wb nyob wb nram nroog xwb kav liam. Ua cas wb ho los lawm thiab es tsam no wb txoj kev hlub ho yuav zoo li no. Chim kuv siab heev, kuv los nco Ntxhee Yees heev, Ntxhee Yees los kuj nco kuv heev, Ntxhee Yees kuj quaj qhib qhov rais saib kuv ces yeej quaj kua muag mas lub tib lub ua ntu zus los xwb. Ces nim no Ntxhee Yees niam yeej tuaj cem kuv ntiab kuv cuag ntiab dev, cem kuv cuag cem dev, ces yeej tsis pub kuv txav ti Ntxhee Yees li. Ces Ntxhee Yees los quaj, kuv los quaj, ces kuv ib siab tsav mos taus rov qab los tsev lawm. Los txog tsev kuv los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Yog kuv paub hais tias kuv coj ntxhais Yees wb los txog es yuav muaj cov teeb meem no ces kuv yuav tsis los, cia ntxhais Yees wb nyob wb nram nroog. Kav liam wb txawm kawm ntawv tiav los wb nyob wb txoj caj qhib tsev ntawd wb rov qab mus kawm ntawv xwb, ua cas wb ho yuav los ntsib cov teeb meem lwj siab tas npaum li no, tsis xav ua neeg li, xav tuag lawm xwb. Ces kuv niam thiaj li hais kuv tias yog vim li cas kuv ho hais li ntawd. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias yeej vim yog kuv niam hais lus tsis zoo rau ntxhais Yees. Kuv niam tau xyeej ntxhais Yees lawv tsev neeg kom ntxhais Yees tso tseg txhob tham kuv. Yog li ntawd ntxhais Yees thiaj li tau quaj taij mus tsev, kuv thiaj muab ntxhais Yees thauj mus txog tsev, ntxhais Yees mus tham qhia ntxhais Yees niam thiab ntxhais Yees txiv nkawd. Tsam no neb ua niam ua txiv neb tsis txwv kuv lawm, tab sis ntxhais Yees niam thiab ntxhais Yees txiv nkawd txwv kuv. Nkawd hais tias neeg muaj thiab neeg pluag nyob tsis tau ib lub ntuj, vim kuv yog neeg muaj, ntxhais Yees lawv yog neeg pluag. Lawv cia ntxhais Yees los yuav kuv los ntshe neb ua niam ua txiv neb yuav tsis txaus siab, cia ntxhais Yees ua neb ib tug nyab. Noj los ntshe neb yeej tsis zoo siab pub rau noj txib, ua los ntshe neb yeej tsis zoo siab txib ntxhais Yees mus ua noj. Nkawd yeej txwv tuag nthi tsis pub kuv txav ti ntxhais Yees, nkawd cem thiab nkawd ntiab kuv mas ntiab cuag ntiab aub xwb. Twb yog tim kuv niam thiab kuv txiv neb ob lub qhov ncauj ntawd ne, neb txoj kev muaj thiab txoj kev pluag es neb muab neb txoj kev muaj saib hlob es neb pob nyiaj neb coj mus puag pw sov, tsis tseem ceeb li nej tej me tub me nyuam es neb thiaj li txwv peb tej kev sib hlub. Kuv hais no rau kuv niam, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau cem kuv, cem kuv ces kuv thiaj tau tiam khiav tawm hauv tsev mus. Kuv thiaj rov qab tsav mos taus mus txog tim ntxhais Yees lawv. Ces kuv ua hnub ua hmo mus zov ntxhais Yees, ntxhais Yees niam thiab ntxhais Yees txiv nkawd yeej tsis tso ntxhais Yees los li. Kuv tsis tau ntsib ntxhais Yees li. Kuv tsuas yog tsav lub mos taus mus nyob nram hauv paus txiv nkhaus taws los yog hauv paus txiv maj muab es ntsia ntsoov mus rau pem ntxhais Yees lub qhov rais xwb. Kuv mus nyob npaum li cas los ntxhais niam thiab ntxhais Yees txiv yeej tsis tso ntxhais Yees li. Nruab hnub los kuv nyob ntawm kuv lub mos taus, hmo ntuj los kuv nyob ntawm kuv lub mos taus. Ces kuv muaj ib tug phauj ho nyob rau hauv ntxhais Yees lawv lub zos, yog ib tug phauj kwv tij. Ces kuv tus phauj thiaj li tuaj coj kuv mus nrog kuv tus phauj lawv nyob, mus pw hauv phauj lawv. Ces tag kis sawv tsees xwb kuv rov qab tuaj, kuv mus zov ntxhais Yees tau ib vas thiv nkaus, ntxhais Yees niam thiab ntxhais Yees txiv tsis tso ntxhais Yees los ntsib kuv li. Ces nyob rau hnub kawg kiag uas kuv los tsev es ntxhais Yees txiav txim siab noj tshuaj tuag ntawd, nyob rau hnub ntawd kuv thiaj li mus ntsib ntxhais Yees. Kuv mus nyob, kuv mus txog ntua ntawm ntxhais Yees lawv qhov rooj xwb ces ntxhais Yees niam yeej cem taw tes nki rau kuv hais tias, koj yog neeg los koj yog tsiaj es koj puas yog tib neeg? Ua cas wb yog ntxhais Yees niam thiab ntxhais Yees txiv wb twb hais npaum no rau koj es koj yuav tsis thoob tsib tsis tom nrog? Wb twb hais tias wb tsis pub wb tus ntxhais rau koj es koj tseem yuav tuaj ua dab tsi? Mus, cia li khiav mus, rov qab mus tsev, txhob tuaj nyob nyob li koj. Koj txawm nyob los wb tsis pub wb tus ntxhais rau koj, koj tsis nyob los wb tsis pub wb tus ntxhais rau koj, vim nej muaj peb pluag, peb koom tsis tau ib lub ntuj. Koj rov qab mus muab koj niam thiab koj txiv nkawd pob nyiaj puag pw thiaj li sov. Mus muab koj niam thiab koj txiv nkawd pob nyiaj coj los rau ncoo thiaj li sov. Koj tau kuv tus ntxhais mus los ntshe yuav tsis sov koj. Kuv tus ntxhais tsuas yog ib tug neeg pluag pluag xwb, koj yuav mus los yuav tsis sov koj. Koj cia li mus, wb tsis pub koj nyob, tsis pub koj tham wb tus ntxhais lawm, wb tsis pub ntxhais Yees los ntsib koj lawm. Koj txhob tuaj ces ntxhais Yees ua ib siab ntxhais Yees tsis nco koj, koj pheej tuaj, ntxhais Yees thiaj li nco koj thiaj pheej quaj tag npaum li ntawd. Wb yug tau ib tug ntxhais wb xav kom mus tau ib lub neej zoo ua, wb tsis xav kom mus ua lub neej noj hno ntxuag kua muag. Koj mus koj cia li mus, tsis txhob tuaj lawm, koj tsij mus puag koj pob nyiaj thiab mus ua neej nrog koj pob nyiaj xwb. Peb txom nyem los peb nyob peb, txhob tuaj tuaj, peb tej ntxhais peb tsis pub rau nej. Peb pluag peb nyob peb rau kev pluag. Ces ntxhais Yees niam cem kuv li no na, ces kuv kuj tsis chim thiab, tiam sis kuv tu siab heev rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv thiaj li mus tuaj sab nrad hu hu ntxhais Yees, ntxhais Yees thiaj li qhib qhov rais. Ces ntxhais Yees niam thiaj tau cem ntxhais Yees hais tias, niag maum dev tsis txim txiaj, luag twb thuam yus mob npaum li ntawd es tseem yuav mus nyiam lawv tej tub, es tseem yuav mus qhib qhov rais saib lawv tej tub. Yog kuv ntshe kuv twb tu siab, kuv twb ris siab, ntshe kuv twb tsis tham lawm. Cia li muab qhov rais kaw rau txhob muaj muaj plhus, qhib qhib qhov rais li koj, tsam kuv los ua koj ceg dam saum koj, niag maum dev tsis txim txiaj. Yus pluag luag twb saib tsis taus yus, luag thiaj cem yus pluag kom yus tso tseg luag tej tub yus tseem tham. Koj mas tseem tseem dev, koj mas tsis yog neeg, koj mas tseem tseem siab dev. Kaw qhov rais tam sim no niag maum dev. Koj ces kaw, tsis kaw ces kuv los koj ceg dam saum koj ntag na. Ces Ces ntxhais Yeem kuj quaj quaj, ntxhais Yeem kuj muab qhov rais kaw rau lawm ces kuv kuj quaj quaj kuv ib siab tsa mos taus rov qab los tsev lawm. Ces hnub ntawd kuv los txog tsev, ces kuv yeej los noj tsis qab pw tsis tsaug, kuv yeej nco ntxhais Yeem ua ntu zus. Tag kis kaj ntug kuv niam hais tias kom kuv nrog kuv txiv mus lawm pem tshav nyuj mus saib nyuj. Hnov lawv hais tias tsov los tom nyuj es kom kuv nrog kuv txiv mus saib nyuj los pem tshav nyuj. Ces kuv thiaj li nrog kuv txiv mus pem tshav nyuj. Kuv tsuas yog lam mus xwb, kuv lub siab nco ntxhais Yeem quaj kis rhe rau ntxhais Yeem xwb. Vim tsis muaj neeg ua kuv txiv luag es kuv thiaj ua kuv txiv luag mus pem tshav nyuj. Nyob rau hnub ntawd ntxhais Yeem niam thiab ntxhais Yeem txiv nkawd kuj mus txiav zaub nyuj lawm, thiab nkawd kuj mus nram teb lawm. Ces tshuav ntxhais Yeem nyob, ces nim no ntxhais Yeem kuj tsis tau noj tshais, lawv noj tshais tas ces ntxhais Yeem niam thiab ntxhais Yeem txiv nkawd thiaj li mus nram teb mus txiav zaub nyuj lawm. Ces tshuav ntxhais Yeem thiab ntxhais Yeem tus niam hluas nkawd nyob hauv tsev ces thaum 9 moos sawv ntxov ntxhais Yeem thiaj li nqis los noj tshais hauv tsev, hauv tsev mov. Thaum ntawd cov laus lawv tseem nyiag nyiag ua teb yeeb ces lawv tseem kho tau me ntsis yeeb cia thiab ces ntxhais Yeem twb mus xawb tau ntxhais Yeem nkawd niam nkawd ib qho yeeb coj los noj lawm ces ntxhais Yeem thiaj los rau hauv tsev thiab los noj mov lawv qhov yeeb ntawd. Ces thaum noj qhov yeeb ntawd tag ces ntxhais Yeem kuj khiav rov qab mus pw rau saum txaj lawm. Ces twb ib hnub, ces twb tsaus ntuj tas lub caij tib neeg los teb los zom zaws. Ces ntxhais Yeem niam thiab txiv nkawd mam li los, ces nkawd los txog, ces nkawd thiaj cem cem hais tias ua cas ntxhais Yeem tsis los ua hmo noj, twb tsaus ntuj lawm cas tsis los ua hmo noj es tseem ua tsi pem tsev pheej tsis los. Ces thiaj nthe tus niam hluas tias ua cas koj tsis hu ntxhais Yeem los ua mov noj, es koj tseem nyob lwb hluav li koj thiab, neb tsis muaj qhov muag pom hais tias tsaus ntuj lawm no los? Ntxhais Yeem tus niam hluas teb hais tias tag kis no ntxhais Yeem los noj me ntsis mov xwb ntxhais Yeem rov qab mus saum txaj lawm. Ib hnub no ntxhais Yeem yeej tsis tawm, nws kuj tsis tau mus xauj thiab, es nws kuj tsis tau, nws pub npua tag xwb nws kuj tseem yuav los npaj hmo tab sis ntxhais Yeem kuj tsis nqis los. Ces ntxhais Yeem niam thiaj cem cem ntxhais Yeem, ntxhais Yeem niam thiaj nce rau saum tsev mus txog ces ntxhais Yeem twb huam huam tshuaj lawm, huam huam yeeb lawm. Npuas ncauj twb tawm puv ntxhais Yeem tag, ntxhais Yeem tej ntsej muag tej yeej twb los npuas ncauj tag lawm. Ces lawv kuj cawm tsis tau ntxhais Yeem, ces ntxhais Yeem kuj tau tuag lawm, ntxhais Yeem kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces thaum kuv hnov li no, ces kuv mus txog, ces thaum ntawd twb yog tsaus ntuj ib tag hmo lawm. Ces kuv mus txog, ces ntxhais Yeem pw tus me daj zias rau pem plaj xwb. Thaum ntawd ntxhais Yeem tuag lawm, ntxhais Yeem niam thiab ntxhais Yeem txiv nkawd kuj tsis txuv kuv, nkawd kuj tso kuv mus saib ntxhais Yeem. Kuv mus txog pem plaj, kuv muab ntxhais Yeem khawm nkaus, tus me pw tus me txias zias, ntsej muag daj zias cia xwb. Kuv mas hlub tsis txawj tag, thiab mob kuv lub siab tsis txawj tag. Sim neej no yog txoj sia tu tau, ces ntshe kuv txoj sia twb tu nrho es nrog ntxhais Yeem mus lawm. Mob kuv lub siab tiag tiag, sim neej no thiaj txawj mob tiag tiag, tsis muaj ib yam dab tsi yuav mob npoo txoj kev nkauj kev nraug. Ntxhais Yeem tuag, tus me ntsej muag daj zias tuag ntxhais taws. Kuv mus muab ntxhais Yeem tsa, npaum li cas los ntxhais Yeem yeej tsis sawv. Ua li cas los ntxhais Yeem yeej tsis sawv, tuag lawm tiag tiag li, mob kuv lub siab ib zaj ib zaj. Kuv ua tsis tau neeg, noj tsis qab, pw tsis tsaug. Kuv tus phauj thiaj li tuaj txog, kuv tus phauj thiaj li hais rau kuv hais tias, Puam Chawj, tuag tsis tuag los tuag lawm. Twb yog niam thiab txiv lawv txuv txuv, ob tog niam thiab txiv tsis sib to taub, muab neb txuv txuv txog thaum kawg ntxhais Yeem thiaj li txiav txim siab tuag. Los twb yeej vim yog ntxhais Yeem niam thiab txiv lawv tsis pub ntxhais Yeem los ntsib koj. Puam Chawj txhob tu siab, tej zaum yog ntawv txij ntawv nkawm los tsis sib txig es thiaj tsis sib tau, es tsis txhob quaj mog. Kuv quaj quaj, ces kuv nyob nyob phauj muab kuv coj mus nram tsev, ces kuv mus nyob chim kuv rov qab tuaj. Tuaj saib ntxhais Yeem, kuv tuaj nrog ntxhais Yeem nyob, tuaj zov ntxhais Yeem. Ib hnub ntxhais Yeem phem lawm zuj zus, ib hnub ntxhais Yeem lwj lawm zuj zus, ntsej muag ntsuab zuj zus, ntsej muag o zuj zus. Los kuv yeej tsis ntshai li, yog kuv tus hluas nkauj tiag tiag. Kuv yeej tsis ntshai li. Kuv zov ntxhais Yeem tau peb hnub, ntxhais Yeem lwj lawm tiag tiag, ntshav paim zuj zus, phwj zuj zus, ntshav ntws zuj zus. Los kuv yeej tsis ntshai, kuv xav tias zaum no ntxhais Yeem tuag lawm tiag tiag, yuav tsis sawv los lawm. Thaum lawv coj kuv tus hluas nkauj coj mus faus tag, kuv rov qab los txog lawv lub tsev, tsis pom ntxhais Yeem lawm. Txhua hnub hais tias ntxhais Yeem tuag, cas pom ntxhais Yeem dai ncuv nyob rau pem plaj. Tab sis nyob rau hnub no hmo no kuv tuaj nrog lawv zov hmo, cas tsis pom kuv tus me ntxhee Yees li lawm. Tsis pom nyob rau qhov twg, txawm hais thaum zoo nkauj thiab thaum lwj tsuv los los tsis pom daig rau qhov twg. Kuv ua hnub ua hmo nco ntxhee Yees, saib txog lub qhov tsev los yeej tsis pom ntxhee Yees los qhov twg los. Ces tag kis kaj ntug kuv thiaj rov qab los mus tsev. Tau peb hnub kuv yeej tsis tau noj ib lub mov li. Kuv los txog tsev, kuv niam thiab kuv txiv thaum ntawd ces hais tias ntxhee Yees tuag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tuaj nyob rau nram phauj lawv thiab. Ces thaum ntawd kuv niam peb los txog tsev ces tu kuv siab heev, kuv los qaug txaj. Kuv yeej tsis noj tsis haus, tsis ua ib yam dab tsi. Lawv pw tib tug nraum pias, tsis nco qab tshaib, tsis nco qab nqhis, tsis nco qab noj. Kuv los qaug txaj zuj zus, tau muaj xya yim hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau txhawj kuv. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab tshuaj kuv noj los kuv yeej tsis noj, kuv hais tias kuv yog lawv ntxhee Yees qab xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv noj mov los kuv yeej tsis noj, kuv hais tias kuv yog yoo, es kuv yog lawv ntxhee Yees qab xwb. Tab sis thaum kuv yoo tiag tiag, kuv tshaib plab tiag tiag, kuv yuav tuag tiag tiag, kuv haus ib pas dej kuv txoj sia loj zog kuv tuag tsis tau. Thaum kuv tshaib plab tiag tiag, yuav tuag tiag tiag, kuv noj ib khawv mov rau kuv txoj sia loj zog kuv tuag tsis tau. Ua ntu zus los, ib hnub dhau lawm zuj zus mus ua ib hlis, ib hlis dhau lawm zuj zus mus ua plaub tsib lub hlis. Txog ntawd kuv thiaj txiav txim siab ntxhee Yees tuag tag, kuv thiaj txiav txim siab tsis mus kawm ntawv lawm. Kuv xum los ua kuv niam kuv txiv ib tug tub ruam tub uv nyob rau hauv tsev es kuv tsis xum mus kawm ntawv lawm. Txog peb caug, luag ib leeg ib tug hluas nkauj, ho yus ces nyob kho siab khuav, es tuav rawv yus tus hluas nkauj daim duab, yus yeej tsis muaj siab mus nrog leej twg hais ib lo lus. Ua lub neej tsaus ntuj nti, yeej tsis muaj ib tug uas yog zoo li yus tus ntxhee Yees. Ntsia rau qhov twg los yeej tsis muaj ib tug lub ntsej lub muag yuav thooj li kuv tus ntxhee Yees. Neeg peb caug tag nrho, tawm plaws xyoo tshiab tuaj, luaj teb zom zaws, hlawv teb tag yuav pib teb ua. Me kab nqos vias, me kab thawj caj qaum, me kab xiam niam quaj zom zaws, me kab me noog ya ua npoj ntws, tus me laus ya ua ntej, tus me poj lam ya lawv qab. Tus me laus tsaws rau qhov twg, tus me poj mus tsaws rau qhov ntawd. Tus me laus mus muab tau ib tug me kab los, ob leeg noj sib tawb noj sib tawb, noj sib ntaus noj sib ntaus. Sim neej no kuv mas thiaj txawj nco ntxhee Yees tiag tiag. Kuv nco ntxhee Yees tshaj plaws. Sim neej no kuv tus hluas nkauj uas kuv ib txwm hlub, kuv tus me ntxhee Yees ib txwm nyob rau kuv lub me xub ntiag ploj pliag hauv lub ntiaj teb no, yam tsis rov qab los li lawm. Pom me kab me noog ya sib ntaus rau ub rau no, mob kuv lub siab tshav ntuj nrig. Ntsia pem ntuj los yog ntuj, ntsia pem teb los yog av, es yuav tsis pom tus neeg yus hlub los qhov twg los li. Kuv mas nco kuv tus nkauj ntxhee, kuv tus ntxhee Yees ua hnub ua hmo ua ntu zus los. Zaum no nws tso plhuav kuv tseg, tsis rov qab los ib zaug ntxiv li lawm. Ntsia txoj ncauj kev twg los yeej tsis muaj nws li lawm. Vim tej niam tej txiv tsis txawj xav, kuv txoj kev hlub thiaj li plam tag nrho sim neej no. Yog li ntawd kuv txoj kev hlub thiaj los xaus li no lawm. Ua tsaug rau Soob xeem Has uas koj tseem muab koj zaj neej neeg, koj txoj kev hlub tuaj rau kuv hais txhawb kuv lub caij lub nyoog los yog txhawb kuv lub sij hawm ua ntu zus. Kuv ua koj tsaug ntau. Txawm kuv hais poob los puav lawm los thov zam lub txim thiab mog. Koj zaj neej neeg tu siab heev, kuv nrog koj tu siab heev. Yog li ntawd ua koj tsaug ntau rau koj zaj neej neeg nawb. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv uas nej nrog kuv mloog Soob Xeem Ham zaj neej neeg ua ntu zus los. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsis txhawb nqa kuv ua ntu zus los yav tom ntej thiab. Peb mam sib ntsib dua rau zaj neej neeg tshiab tom ntej no. Tsis muaj hnub yuav rov los, koj tsis nco kuv lawm puas yog? Tshav ntuj nrig, koj ncaim hlo tseg kuv no nyob. Nyob kho siab qhov khuv, kuv nrog Mis Kas Noog Qub, kuv suav hnub suav hmo tos saib puas yuav pom koj.